kila rat an pandami kardom paje gelo kardom noni liberta than ponjia bang ni lisami antina tiron pini berta angton pen arjik tha 15 ni final keparni 17 number Dhonsuri constituency angkang upper dikrong open stage along por phaisir cap upper malompen karbi kurusar chingrum amai tiripi kurupo welson tisu ahin pen hemphu arnam ase en pensi labangso katalon ponji ahem kipang thira thip jia phan arnam along hirjumi chohang ponsi nujok sompon pangchenglo labangso nujok kesom along kachirap nun Dhonsuri constituency angkang VDC chairman Kensing Ingleng lapen karbi kurusar chingrum amai tiripi amai phu Dhonsing tiron lapen tirikam amai phu buddhokram sa lapen ari sang huatu chirap dunsi nujok somponlo labangso nujok ke sompon along KKCA tiripi amai phu pen chuning ripon ke nihang nirep karbi arat atum ansidami dhorom alam chipu pepin pen nim rokom ipang tangjia phan nang chirap nang chitodu nangji lapen alir alot nang pido nangji pusi chuning report lapen non malom owe kimiatum aron bare matum karkli chophejo anim rokom nang keleng dunpen aning kachibi jia phanse chuning report VDC chairman Kensing Ingleng pensitame labangso kikim kerang along kedorde phophe anang chirap dun jia phanse ningje pon dilai pen sarkari tiron report news 18 difu Choi bây giờ, choi bộ lắm. Bên mi đam mi hồ đây ha, đang bàn xử lý bằng caro ra thuộc cái thế cái hồ. Đấy, mà. Đây on thế cái đó hiểu sao mà chui. Para lah, tak panang sedang panang dapat. Jadi non ningkan po amahang kethek KKCA apaan karcu lah guru becarcu pencenglok kalbia khayanim kacethan kachimumji buat adim acetai bangke amahang kethek arni bangke daksi ni tum arna mani cipa mepon po dak apar dikrom dilayan si pini dak ni tum muning ada pendel pu hedi hari maro pi ada kimpon po harla kimpon po je bangsuri sini kurusar pendak semen kacethan bongkira nam pula swajai mek deng ponji la pen rada mai pita padu ponji si pini bangke kopai ke melo ni tum kachu pateng pen tiri pi pen KKCA mai phua ke hai Dhonsing teron bongsi na chetong onsi nujok na ipidun lo bangso pendel ki man yok la pen adun thua bangke dak homosti lo Dhonsuri constituency along VDC chairman manpengge thena ake hai Kensing Ingleng samina chetong dum salang ni tame ladak nang chirap nang chitu dun lo la pelang li pensi tame pena alam chang nang chipidun lo je dorde phophe la pena dak chu ki chun pen cheng lo kado ve ki kim kerang ason nang tame ani pena ni nang chirap nang chitu dun po lo